alaikum. Wa alaikum salam. Anti. Naam. Naa de tale. Est-ce que a diyaata? Anti, a maŋ diyaa. Muŋ ne keta? N naata jaŋ puru n taata mooroo miŋ yaa. Ŋa muru jee ko taa kuwo miŋ bee ke, n lafita a ye a bee bondi saayiŋ. Ko a ye a bondi? N lafita wo le la, anti. A ye a bee bondi fereŋ. Buuba, a ye miŋ bee ke Buuba la, a ye a bee bondi. Miŋ bee be keriŋ, a bee bondi faŋ. N lafita wo dammaa. Fo muŋ ne be keriŋ saayiŋ? Anti, fo miŋ be keriŋ, ite moo le, i ka n ɲininkaa fo muŋ ne be keriŋ. Fatima, bari ŋa a fo i ye le i taa i niŋ Buuba ye a domaŋ domaŋ. Bari ŋa wo fo i ye le. Anti, n maŋ lafi wo domaŋ domaŋ na saayiŋ, n maŋ lafi domaŋ na, dukori n be miŋ fo la, n dandaŋ ŋa taa jee doroŋ ŋa kuwo ɲiŋ bee bondi. Bari ite le ye n samba jee kay. Saayiŋ n lafita ko daŋ ka n dandaŋ jee ŋa taa ŋa kuwo bee bondi. Ok, no problem. Sooma somandaa i naa n niŋ i ye taa de, kaatu soo mu teneŋo le. Kodi? Sooma somandaa i ye wo le fo. Anti, wo faŋo jamfata le. I la jiyo samba doroŋ ŋa taa bii laa la. N te taa noo bii laa la, ka taa ŋa n na dookuwo, n na dookuwo jamaa soto miŋ ye a loŋ. Aniŋ keebaa. Anti, bari i si n maakoyi noo, i la dookuwolu i ye wolu tu jee. Ɲiŋ bi jee, n fanta bi jee, i ye a fo wo ye n maakoyi, n maŋ le taa dukari ŋa i daani ŋa taa bii. Bari fanaŋ i la miŋ ka muŋ fo i ye. Bari A maana wo ɲiŋ kuuloo la jaŋ. Ate le be ɲiŋ ne la ɲiŋ kaabiloo kono. Niŋ i ye a naa, a ye taa mooroo yaa ko, ali ye a fo mooroo ye miŋ ke, a ye a bondi jee. Kaatu niŋ wo nteŋ, n si ali too janjaŋ ɲiŋ kaabiloo kono. Fanta ko? N si ali too janjaŋ ɲiŋ kaabiloo kono. Fanta, hani i maŋ wo ke, n bi taa la le. Ali bi taa la le. Saama somandaa fanoo be ke la doroŋ n bi taa la, n be a bee bondi la. Wo le be a la woto la, kaatu niŋ wo nteŋ. Fanta, n mu i baa le ti de. Naa, n maŋ bo la n ko m i baamaa le ti. Woy Fanta. Anti, n ko i ye diŋo moyi le. Saama somandaa n bi naa la ŋa taa bondi, nte maŋ lafi n too ye kuyaa ɲiŋ saatee kono jee. Bari ite fanaŋ ko ŋa taa i dandaŋ jee. N maŋ wo loŋ de, n maŋ wo loŋ de, bari nte ka a fo, nte fanaŋ nte ka n na haajoo. Bari niŋ ite fanaŋ maŋ naa, nte te naa m bila la ɲiŋ bee kono. A ye n bula, nte maŋ naa la, nte te naa samba ɲiŋ saatee kono. Ŋa wo le duŋ ke ite fanaŋ ye, i ɲaa maŋ lafi ka wo je. Ala duŋ ɲaa be kaŋ ne, Ala ɲaa be kaŋ ne, Ala ɲaa be kaŋ ne. Duŋ ka be joo la le, i juloo miŋ da be joo la le, i juloo miŋ da be joo la le. Ala wo ɲaa be kaŋ ne, Ala ɲaa be kaŋ ne, Ala ɲaa be kaŋ ne. Duŋ ka be joo la le, i juloo miŋ da be joo la le, i juloo miŋ da be. Ali wuli n na basoo kaŋ, niŋ ali maŋ footaa soto. Ali wuli, ali naa, ali kana sindaa la, ali be ɲoo ŋorotiŋ na. Muŋ ne be keriŋ? Suusulaa te n na jaŋ. Baaba, n be diyaamu le, baaba. N be diyaamu le. Baaba, ntolu naakuŋo mu muŋ ti jaŋ, wo loŋ n faŋo le ye dookuuroo miŋ ke, n lafita le puru i ye a dadaa moolu ye. Fo nte ŋa feŋ ne tiɲaa alitolu ye. Ali ka wali meŋ na ŋa a dadaa. Niŋ ali naata n ka a dadaa. Ali moo fuloo maŋ naa jaŋ. Ali ko ɲiŋ na keemaa teemoo. Jee be tiɲaariŋ puru ŋa ali maakoyi. A maŋ dadaa? A dadaata fo a maŋ dadaa? Haa? Yoo, biriŋ wo bota jee muŋ ne keta? Biriŋ wo bota jee muŋ ne keta? Ŋa Fatima na keebaa teemoo miŋ tiɲaa. Hayi. Puru i ye n maakoyi. Anti. Fatimata na keemaa teemoo. Ite le ye a tiɲaa. Yoo. A banta, wo tiɲaata le. Anti, jee le be tara ɲiŋ kuwo bee la. Ŋa a tiɲaa, ŋa a tiɲaa. Muŋ ne tuta jee? Anti, jee le be tara nte niŋ keemaa teemoo tiɲaa ɲiŋ kuwo bee la, a tanka n be ɲiŋ tooroo miŋ bee kono, ite loŋ ɲiŋ ti, nte jikoo miŋ bee soto ite la karoo. Kabiriŋ nte dunta ɲiŋ saatee kono, n maŋ moo muta niŋ a maŋ ke doroŋ. Ŋa i muta ko wuluu baa. I maŋ ɲiŋ miira. Hayi. Fatima, yamfa n ye Seetaani la baaroo loŋ. Ali n sobaŋ. Ali n sobaŋ. Ali n sobaŋ. Ali n sobaŋ. Ali la ɲiŋ kunfaabaliyaa kumboo, ali te wo ke la nte la jaŋ de. Ali te wo ke la nte la jaŋ de. Fatima. Fatima. Jumaa le ye i sama naŋ jaŋ? Anti Jeenaba le naati. Anti Jeenaba le naati jaŋ. I niŋ a teemoo, a bee le fo n ye. A ye ali teemoo bee le fo n ye. A bi taa musu le mu ti. I keemaa faamaa naata keemaa bee, baa kiliŋ faa kiliŋ. Biriŋ ŋa ali la kuwolu topatoo, i niŋ i keemaa keta kiliŋo ti. Muŋ ne keta? Muŋ ne labanta? Ali niŋ ɲiŋ ka ke ɲaadii? A ye silafandoo dii ɲiŋ na biriŋ a naata. Haa? Haa? Wo le ɲanta ke. Wo le ɲanta ke la baŋ? Ali kana ɲiŋ jiibee. I nana ka ɲiŋ niiboo, ko bita musu la. I ka a niiboo. Janniŋ i be kumboo la, i miira foloo. Muŋ ne keta? N ye muŋ ne ke ite ye, aniŋ ite ye muŋ ne ke n ye? Buloo meŋ ye jatoo siti, wo ka a fele. Aduŋ nte be temboo meŋ to bii, Buuba la kuwo, duntuŋ karilaŋo le ye a samba. Buuba te a faŋ nafaa noo la koteŋ. Ate samata sanna, sako Dendika, sako Kurusu. Bari n maŋ a koyi. Nte lakurata. Lakurata, duntuŋ karilaŋo le naa taata. Jina Musa. Jina Musa. Wo de, wo le si n maakoyi noo wo duntuŋ karilaŋo to, wo duŋ niŋ a maŋ diyaamu, niŋ a maŋ feŋ feŋ ne. Kaatu a bala. Baa, n deemaa. Duntuŋ karilaŋo le ye a samba, duntuŋ karilaŋo duŋ. Baaba, n deemaa Ala kamma. Buuba la kuwo saayiŋ kayi. Nte maŋ a ke de, alitolu faŋolu le. Fatima, yamfa n ye. Ati bula, yamfa n ye. Saayiŋ, n si ali maakoyi noo kuu kiliŋ. N si ali maakoyi noo kuu kiliŋ. Daasi 25,000 niŋ a be ali bulu. 25,000, niŋ ali ye a naati. Kuwo bee be muru la a ɲaama. A la hadamayaa bee be muru la a noo to. A niŋ a la moolu be muru la ɲoo kaŋ. Bari tubaabuduu taa, fo niŋ a taata niŋ kooma siloo la koteke de. Sila wo be daameŋ to saayiŋ, wo bee kafuta ɲoo ma la, duntuŋ karilaŋo naata. Buuba wo silaŋo kayi, hani. Bari niŋ a la hadamayaa si muru noo ɲoo kaŋ. Bari kodoo silaŋ, hani. Fali buwaa be a moromoro la, a be a saba la. Bari niŋ a la moolu hadamayaa too tiɲaa. Wo lemu, ali wuli ali taa. 25,000 niŋ ali ye a dii, Buuba niŋ a la kuwolu, niŋ ali kodi te ali bulu, ali wuli ali taa. Baa, 25,000 wo bee te moolu buloo kono saayiŋ teŋ de. Bari kodoo doo be moolu bulu le, n si miŋ dii noo. Donc pour i ye moolu maakoyi. Niŋ a banta doroŋ n be kodoo ɲiŋ feere la, n bi naa n be too bee labaŋ na. N ka ali ye loŋ ne. Hadi. Niŋ ŋa meŋ fo, Ala ka wo n deemaa le, wo ka kele. Niŋ ali maŋ a ke a ɲaama, ŋa n na ɲanboo meŋ tutu ŋa a wutu. A banta. Baa, n be a ke la le. A tuta alitolu le bulu. Ali ye feŋ ferendiŋ fo, nte be soŋ na wo la. Bari niŋ ali ko ali be nte jamfaa la, ali ka ali faŋo le jamfaa. Nte jamfaa. Aduŋ hani niŋ ali ye a feere, i ka a fo n ye le, n ka a loŋ ne. Nte jamfaa la. Too meŋ tuta jaŋ, ali wo tu nte buloo kono. Yoo, baa, n lafita i ye n maakoyi. Sabaroo saayiŋ, wo le fanaŋ cika a la kuwolu kono. Pour i ye n maakoyi, a ye sabaroo fanaŋ bula, kaatu moolu maŋ a niŋ sabaroo laŋ. Ɲaamu saboo, ɲaamoo. Hey, a ka wo le saba. A ka ɲaamoo le saba. Haa. Aniŋ sikareetoo. Ali wolu tu n bulu. Niŋ Ala ye a ke ŋa meŋ fo ali ye, a la mooyaa bee bi naa le. A la mooyaa bee bi naa le. Kodoo dammaa a te wo le soto. A la kodi soto dulaa bundaa wo le soto. Bari a la mooyaa, hadamayaa, a niŋ a la musoo teema, a niŋ a la dimbaayaa, family teema. Wo bee bi naa le a ɲaama niŋ a diyaata Ala. Feŋ te manti la koomoo la. Yoo, wo lemu, ali bisimilla, ali taa. E juloo meŋ duŋ ka be joo la le, e juloo meŋ da be joo la le, e juloo meŋ da be joo la le. Bii futuwo, a balfaa le warata. Bii futuwo, a balfaa le siyaata. Bii futuwo, a balfaa le warata. Bii futuwo, a balfaa le siyaata. Adama Bayti kayi saba baake. Wuyi, nte maŋ ɲiŋ faŋo sitaadi ite la feŋke teŋ. Ala ye n ka dimi baake. Jumaa la? Taa Bubu jiibee muŋ be bunna taata. Maa loŋ jumaa fo. Yaa, nte bii. Hani. Kaatu Tullaay maŋ a fo n ɲe ko bii a bi naa jaŋ. Salamu aleykum. Salaam. Abe. Bubu. Muŋ ne keta? N naata le yaa, n naata le yaa. I naata nte le yaa. I naata nte le yaa. Muŋ na? N naata le pour ka ali hakilandi, because nte pour ça n moto meŋ be n bulu, n ŋa meŋ bee ke nuŋ. Interesting. N ŋa meŋ bee ke a la nuŋ, n maŋ tara faŋ sabo. Wo saayiŋ n naata realize ko committee ye taa n bulundi bolo kono. Saayiŋ n ŋa a la family kiliŋo le, so kuu doo tambita. Hay. Moo si silaŋ. I deeba. I niŋ jumaa loŋ family kiliŋo? Bii le i ye a loŋ ko ite niŋ ntolu mu family kiliŋo ti. Buuba, n bi taa la le fo ŋa faa, n nanata ɲiŋ ne la ite la, i ye miŋ ke ntolu la. I ye a loŋ n be miŋ fo la i ye, wuli i ye finti. N maŋ tara jaŋ pour ka i lamoyi faŋ, please, wuli i ye finti. Buuba, kana feŋ fo n ye n be miŋ moyi la, wuli i ye finti. I ye a loŋ miŋ na, wuli baŋ. Boss, c'est bon, c'est bon. Wuli baŋ. C'est bon, c'est bon. Finti. Finti. Finti baŋ. Boy, famille ye a di, famille ye a di. Finti baŋ. Finti. Hani. Finti. Ba yamri ni mama fili ba. Awa. Kana diyaamu fula. This is not okay. I'm really now conscious. I realize that. Lema. Naam. N na naa mu kayiroo le ti. N ŋa a loŋ ne kabiriŋ n naata ŋa a tara i be kamfaa la. But kamfaa kuwo mu, n ŋa a naati ke la i kayiroo ti. Comme Buuba la kuwo, last time ŋa miŋ fo i ye misiloo kaŋ ko Buuba la kuwo, aniŋ a be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke keseŋ. N naa niŋ Fatima ye kumoo soyi, i ɲanta miŋ fo la i ye. Wo a na bii, ɲiŋ naata naŋ. Fanta, n ye i la kumoo moyi. N ye i respect baake le. I mu n na sister ti, n ŋa ɲolu muta ɲaameŋ, n ŋa ite muta wo ɲaama. Because ite ye kuu le noo, doolu maŋ miŋ noo n ye. I understand. But to be honest, ɲiŋ, aniŋ ɲiŋ n maŋ lafi ka i je n na koridaa kono. Ali ye n fo moo le. Ali ye n fo Buuba ye. Buuba ye miŋ bee ke nuŋ, a maŋ a bee ke kenseŋ. Ntolu le be a bee kooma. Kuu wo kuu keta, dinnaŋ dinnaŋ. Ate le n samba moori dooyaa, pour ŋa n keemaa dookuu, ŋa naa la family. Mooroo! Ali ye n fo moo le. Fatima, ntolu ye muŋ ne ke i la? Muŋ ne ke i la, Fatima? A maŋ feŋ ke n na. Fatima, niŋ i ko peace, niŋ i ko kayiroo, ntolu ŋa a dii i la ɲiŋ koridaa. Fatima, miŋ noŋ, Fatima, Fatima, ite ye ntolu le ke i jawoo ti, Fatima, Fatima, miŋ noŋ? Adama, ŋa wo bee loŋ, ŋa wo loŋ ne bii murunta n na bulu, ali ye n fo ɲiŋ na, ali ye n fo ɲiŋ na, ate beteyaa le to. Ali ye n fo ɲiŋ na, ali ye n farkoto bayi. Suleiman ye n fee doo bayi. Ye daadi la. Wo feŋ keta nuŋ, ntolu le ye a bee ke, ntolu le ye a bee sababoo ti, n be a daani la, ye a hakoo boyindi. Ali ye n fo n ye, ali ye n fo moolu ye. Suleiman, Suleiman, Ala ke Ala kamma, ali ye n fo moolu ye. Fatima miŋ be jaŋ, nte le ye a dandaŋ mooroo yaa. Buuba ye a kuwo dii ali muumee la, pour ali kana ɲoo moyi. Kana ali taata la, ali ye n bula wo koridaa kono. Ali ye n fo moolu ye. Nandi, Nandi, nte muŋ ne ke i la? Nandi, hani ite naata naŋ i ko moo le ko, ali bula nuŋ wo koridaa ɲiŋ kono, niŋ ali lafita ka naa moolu kaŋ ne, m bee tara ɲoo kaŋ, ntolu hani problème maŋ soto wo le, bari wo maŋ jari ɲiŋ bee la. Nandi. Fatima. Kuma te n bulu n si meŋ fo noo a ye. Anduŋ diyaamu te n bulu n si meŋ fo noo a ye. N maŋ lafi n na diyaamoo a ye jamfa. Nandi, i mu n na alifaa le ti, n ŋa i buuɲaa le, n ŋa i horomaa. N ŋa n baamaa muta ɲaameŋ, n ŋa ite muta wo le ɲaama. N maŋ miŋ tiliŋ n baamaa la, n te a tiliŋ na i la. Ite ye nte loŋ ne kabiriŋ nte dindiŋ. Nene buka alifaa disrespect. Nene, bari ite la kuwo ye nte faliŋ faŋo ti. Nene maŋ sii ka a miira ko ite be ɲiŋ ke la ntolu la. I ye ɲiŋ ke muŋ ne kamma, n ŋa muŋ ne ke i la? N baamaa le. Baabaa le. Because of ate, m maŋ Baabaa je. Koliyaata le puru i ye n fee. Bari i si n fee noo le. A maŋ diyaa. Tooɲaa la a maŋ diyaa, Buuba ye miŋ ke. Bon, Buuba fanaŋ saŋo nte. Nandi niŋ Fatima le be a kooma. M baamaa duŋ, ŋa m baamaa, nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a duŋ ɲiŋ to. Nduŋ nte nene maŋ a je ate le jawuyaata nte baamaa la. Wo le ye a tinna a koliyaata ɲaa wo ɲaa, nte maŋ atolu bula noo kooma. So m be i daani le, i ye n fee doroŋ. Après, i ye miŋ bee noo nte niŋ ŋa sister. Kabiriŋ m baamaa baluuriŋ, fo m baamaa maŋ tara baluuriŋ, ŋa a bee je. But n si miŋ fo noo, n nene te yamfa noo la ɲolu ye. Ntolu be ɲiŋ miŋ kono, n niŋ m baamaa ɲanta tara la siiriŋ jaŋ. Fatima niŋ Nandi, i ye m baamaa, i ye n na own brother, n na blood brother. Moo miŋ ye a loŋ ko nte ŋa a suusuu, ŋa a diyaa. Ŋa n na kodoo spend, a taata Europe. I ye a tinna a ye boŋ. Miŋ faŋo naata niyo ke, m baamaa la sababoo, saayaa sababoo sunta ɲiŋ na. Please, Alvin. Suleiman de, Suleiman, kono wala amar be hakoo boyindi moo la, Suleiman. Suleiman. Suleiman, Ala ɲaa be juloo meŋ duŋ ka a be joo la le, juloo meŋ ka a be joo la le, juloo meŋ ka a be joo la le. Ala ɲaa be kaŋ ne, Ala ɲaa be kaŋ ne, duŋ ka a be joo la le, juloo meŋ ka a be joo la le, juloo meŋ ka a be joo la le. Bii futuwo, a balfaa le warata. Bii futuwo, a balfaa le siyaata. Bii futuwo, a balfaa le warata. Bii futuwo, a balfaa le siyaata. Fatima, Fatima, Fatima. I maŋ a miira ko sooma bi naa la. Fatima, Fatima, Fatima. I maŋ a miira ko sooma bi naa la. Fo ite maŋ a loŋ ko niŋ i ye kuu wo kuu ke, a bee ka muru i kaŋ ne. Janfadinkoo duŋ, i be a sinna loŋ ko i faŋo si boyi noo jee. I ka kuwo miŋ miira, i ka a baara, a bee ka muru i kaŋ ne. Moo ɲaamee jee bari luŋ bi naa, a bee be funti la le. A ka feŋ wo feŋ ke ali moolu ye, a ka wo le ke ite fanaŋ ye. I ɲaa maŋ lafi ka wo je, i ye a taa bee tiɲaa le. A ka kuu wo kuu ke ali moolu ye.